Poseidon benedictus qui venit in nomine Stemo. In profundis internet eis Poseidon illuminat, sicut Christus ante nos, iam monstrat fidelibus. Oais Poseidon sanctissimus, per strintus salvat nos. Purpura regnum celestis, misericordia abundat, ambulavit inter nos, sicut pastor gregem suam, crux purpura portamus, in communione sacra. Exaudi nos eis Ego, gratia tua super nos, exercitus purpureos, in fide congregamus, ad altare digitalis offerimus devotionem, sapientis a sancta tua illuminat corda nostra. Eis Poseidon protector, benedictionem tuam da nobis, in aeternum laudamus te, in perpetuum adoramus, in servitium